Saan iti panag-resign ni dati a Congressman Ronald Singson na bakante iti posisyon iti kinadiputado iti umuna distrito ti Ilocos Sur. Gapo kada ito'y mapadpadaanan meten ti sumukat kada ito'y a posisyon. Ada report ni Press Corps ni Sel Benitez. Yes, Press Corps edi, dua alawasen iti napalabas sakpay a nag-resign iti pwesto ni Congressman Ronald Singson. Mainaig da ito'y, adu dagiti sayang buseng nga intay mang manggigan, nga iti mang sukat iti turay ken kuana, ket iti kapsat na nga ni Vice Mayor Ryan Singson. Manipod adda sa pagilian nga Hong Kong ni Congressman Ronald Singson, tapno sangwen iti kaso na, iti kapsat na nga ni Ryan Singson a vice-alkalde iti syudad Tibigan, tinang ituloy dagiti narugyanan na a proyekto ken programa. Ita nag-resign ti pwesto ni Congressman Ronald, manamnama nga maarami ti special election, tapno adda mang sukat ken kuana akas diputado iti umuna a distrito ti Ilocos Sur. Mainaig kadaytoy, adu dagiti agsalsaludsod no asino kadi iti mang sukat ken kuana iti pwesto. Maysa kadagiti mang manggigan tayo, ket ti mismo akabagis na nga ni Ryan Singson. Iti panakipatpatang tayo ken ni Vice Mayor Ryan, na kunana ang nakasagana isuna, nubilang man. Well, nakasagana na ta. Oray idi paylaeng ituloy tayo met di proyekto ni Apo Congressman Ronald. Di dubdumapay kay umumay pa di opisina. So, dejay, talagang agyaman na ta, dejay talakin suporta na ipapakita na may kanya. So, just in case na siya, amin na proyekto ni Apo Congressman Ronald Singson, sigurado nagtultuloy latta. Pakaseknan kadaytoy abanag, no mismo nga iti umili ti mangiduron ken kuana a lumaban iti pwesto, mabalin asaan a makakedked. Gapwanan ta makita da kanumet iti kabailan na nga agserbi kadagiti tattao, akas kinuna iti maysa nga umili. Tintas me, di managi trabaho na di yan tayo. Pagpunahan na kasi tagati ayan Tibigan. No, tatay ko man kasi alatan nila ng nanayan di kuha na managsaldi na di lugar tayo. Mapapati nga rod nga kalpasan a maipasa ti resolusyon sa Provincial Comelec nga aggapomet lang iti Kongreso. Matuloy meten ti special election iti 1st District ti Ilocos Sur. Para iti Press Corps, Nisel Benitez. Iti police report may samanen na pamaltog iti napasamak iti syudad Avigan. Agdultuloy pa lang iti investigasyon kadaytoy a krimen. Adto iti report. Agarup alas 11 di rabii napasamak iti shooting incident sa Sitio Kalungbuyan, Barangay Bulala, Syudad Tibigan. Napagamuan tayo nga dagiti biktima ket da Eugenio Bermudez y Cabalo, 55 anyos, residente di Barangay Ag-Agraw, Santa Maria, Ilocos Sur. Ken Plebi Reyotita y Gabo, 47 anyos, agnaed iti lugar a nakapasamakan ti krimen. Segun ti inisyal nga investigasyon dagiti otoridad, manarimaan kano amang mangan dagiti biktima iti sango ti balay da Reyotita, abiglalaengen nga adda ng paltog ken kuadan, asaan pay anabigbig a suspek, mapapati ana usar ket shotgun, base ti dua nga slugs ana rekobre sa crime scene. Stable met, okay met isoda. So, adda ti kasla makikita mi nga lead, sa may nga mabalin nga ibulgar ta ag-investigar kami pay. Nagsagrap nga rod ni Bermudez ti panakadaplis iti makinkannawan asaka na, natamaan met iti makinkannawan aparte iti patong ni Reyotita. Adagitoy madama a matamtamin sa Gabriela Silang General Hospital. Iti panakipatpatang tayo ken ni Reyotita, inistoryana no anya dagiti nagsisinnaruno a pasamak. Hindi pa kami tapos kumain, may narinig na akong putok. Yung pala dito sa akin, bumagsak na ako yung yung upuan. Lakas. Isang putok lang naman Isang putok lang. Pumasok na lang ako sa loob. Nilak ko na yung yung pintuan kasi baka may papasok pa wala kaming kasama doon. Numan pay saan na bigbig iti suspek, agtultuloy lata iti nainget nga investigasyon nga ipatpatungpal dagiti kameng iti PNP Bigan City. Tapno maresolbar adagos iti daytoy anasoo a krimen. Para iti Press Corps, Nisel Benitez.
Naiyuswaten ti may nga programa ti NFA nga iRice wenno iron fortified rice. Segun ti NFA manager na dumaduma nga pagsayaatan para ti bagi, ti maited daytoy nga iRice. At ni press corps Michael Layante. Balaygi ti pan nakaiyoswat iti programa ti National Food Authority nga iRice wenno iron fortified rice. Daytoy ket kalpasan ti iRice launching nga naaramid iti mismo nga NFA Provincial Office ti Ilocosur. Segun iti National Food Authority Provincial Manager Fortunato Bulao na dumadaw mga benepisyo para iti bagi ti maala kadaytoy nga iron fortified rice. Kabayatan daytoy a programa na aramid pa iti panangipakaam mo wenno overview no anya daytoy nga iron fortified rice nga sinarunomet iti panagpipinderma dagiti na dumadaw mga sangay ti ahensya akas mangipakita iti nananay nga suporta kadaytoy a programa. Actually, the programa ti National Food Authority na inuuten tayon nga lalawkan dagiti dadto mga ilako tayo magpagas. Although haan nga 100% datoy aramidan tayo, siguro habang panagtultulit ti panawen aging gana iti umabot tayo iti 60% dito ilako ti NFA at danton posibilidad na nga addaan dito kung para tayo nga iron fortified rice. Ket dito ngamin obligado ti NFA takas na ibagatatay ni Mr. Corpus dito ket mandate dito iti tagbalin. Kabayatan met iti pan nakaaramid ti press conference wenno open forum babaen iti NFA Provincial Manager ken dagiti mangibagbagi iti na dumadaw mga ahensya ditoy nga naibato dagiti sumagmamano a sa ludsod. Maysa ditoyen no sa dino ti paggapuan daytoy nga iRice ken no anya dagiti pagsayaatan nga maala kadaytoy a klase ti bagas. Banag nga sinungbatan met daytoy iti NFA Provincial Manager Fortunato Bulao. Actually, ilang talaga nga kapuanan na pala dito ikat nagapo iti sa bali nga lugar kas kumati United States of America. Ket no nakita tayo nanginginang amang ti presyo na ito umabot ngayon 5,000 nga pesos na nasurok pa DJ 25 kilograms lain. Dito ilaklaok tayo ta dito ngamin kakapsat ket programa ti gobyerno nga kas dagitay na numerical tayo kaya dalaeng pumintas iti salunat dagiti Pilipino, pumintas iti inda panagpanpanunot sumaririta. Ket hanbaling at nagastos na ti NFA, handa nga i-charge kakabsat nga nayon. Dili presyo iti bagas nga di panangilako tayo nga ngumingin. Gapo ka daytoy abanag, mangnamnama nga ro iti NFA manager ngagtoltoloy iti suporta nga ipaay dagiti na dumadaw mga ahensya kameng iti media ken dagiti ka probinsyaan para kadaytoy a programa. Para ti Press Corps, Michael Layante. Sa NBA, adan iti nga ti standings ti Chicago Bulls iti Eastern Conference. Idinto nga namin tinarmet ti San Antonio ti Rangoda ang numero 1 iti Western Division. At iti scoreboard. Gagayem gan kakabsat, dito ti pakabuklan, dagiti damdamag nga nakalap ti Core TV News Team, iti daytoy alawas. Damag nga kompleto ken detalyado. Gingganan tun sumarong edisyon, iti daytoy a programa tayo. Tuy gayem ken kapsatyo, Marisa Adova Sagdepa. Partner, sa week na to, ang daming nangyari, no? Sobra as in grabe. As in grabe, talaga. Kasi The last time, tumatak sa history. pinag-usapan natin yung nangyari sa New Zealand. Sa New Zealand. Tapos yung sa Libya, nagkakagulo. Until now, magulo pa rin. Magulo pa rin. Tapos sa Bahrain pa, yung pinakahuli ngayon, mga kilos protesta. Diyos ko naman. And then yung pinaka-latest talaga yung sa Japan. Buti yung Libya at saka Bahrain, parang man versus man eh. Oo. Madali lang yun. Mga Pero sa rebelde versus sa Japan, sa nature na yun. Nature versus man. That's the hardest thing talaga I know. to happen. Kasi defenseless ka, helpless ka, you don't know what to do. And the only thing that you can do, sa tingin ko, is pray. Oo. Tsaka partner, meron yung kumakalat na text na about sa radiation leak. Yeah. Nakatanggap ka ba nun? Dalawa yung natanggap ko actually. Actually, marami ako natanggap na ganun. Although the same content, no? Oo. Pero sa paliwanag naman ng sa ating end, parang wala naman, hindi naman apektado ang Pilipinas actually, no? naapektahan ng mga Pilipino ng mga Pilipino that time kasi Nagpanic sila. nagpanic. Oo. Pero wala naman daw katotohanan yun. Wala naman, oo. Malayo na daw naman tayo. Kung ano mga pinaggagawa ng mga tao, partner. Okay, doon naman sa nangyaring gano'n I think
masasabi ko lang, let's just pray. Because Saka marami pa ring mga mga pamilya na wala pa ring communication sa Japan. Doon. Kung buhay pa or patay na sila. I hope they or we could get over this as soon as possible. Just remember, a little prayer goes a long, long way. Toy pagayam yo, Eddie Calizo. Diyos ti agin at agtultuloy nga pa ng tarabayo kada kami ditoy. Press Corps Weekend Edition. Please, we still have a smile.